Tamacahut, Aɣyul n wureɣ, aḥric wis tlata. Afulay mazal ittkemmil deg wawal-is. Inna-k ma d nekki, tadyant-iw teqqim akken tella, ur tenbeddal ara. D acu kan, taqcict-nni tebɣa ad yi-tesnemmer, tebɣa ad yi-terr deg lxir. Tɛedda tessuter deg twacult-is ad yi-awin ɣer wabeɛḍ n yigrawen-nsen neɣ tferkiwin-nsen, ad qqimeɣ din, ad kseɣ, ad ṭṭseɣ, ad sgunfuɣ, ur qeddceɣ ara. Akken ay teḍra, sɛeddaɣ-d kra n wussan, acek-iten. Anagar učči d yiṭes d uglillez d waman isemmaḍen, xerṣum ufiɣ iman-iw. Sɛeddaɣ-d dinna acḥal n wayyuren d iẓidanen. Ih, lameɛna lferḥ-iw ur idum ara. Ameksa-nni ɣer wacu ttiliɣ akkenni, ifka-yi i yiwen uqcic ilewweɛ yes-i. Ur yeqniɛ ara s wayen i yi-ttɛettib s rrefda d rrekba, ittkemmil-iyi ula s teɣrit mebla cceḥḥa. Ttṛajuɣ kan ar d-taweḍ tefsut, ad d-ffɣen iǧeǧǧigen ara ččeɣ akken ad d-uɣaleɣ akken lliɣ. Lameɛna wi ẓran aniwi iǧeǧǧigen, nekk ur ten-ssineɣ ara. D Futis kan i ten-issnen, nettat ur d-iban later-is, a wi ẓran anda ara tt-afeɣ. D wayi i d aɣbel-iw yal ass. Dɣa imir tameṭṭut ara waliɣ kan ad azzleɣ ɣur-s ad bɣuɣ ad tt-sseqsiɣ fell-as. Alamma mmektaɣ-d iman-iw belli d aɣyul ay lliɣ, d lmal agugam, ad ssusmeɣ, ad sserseɣ iman-iw imir. Imekrazen, ifellaḥen i yettilin deg tama-nni, a ziɣ-nni rran-d lwelha ɣur-i. Ttwalin-iyi mi ṭṭafareɣ akken tulawin ad tent-sseqsiɣ, nutni a ziɣ ur yi-fhimen ara. Ttɣeccan deg-i imir, msefhamen i wakken ara yi-nɣen. Ihi akken i d-ɛezmen kan ad yi-nɣen, yenṭeq-d yiwen deg-sen d aɛeqli, ibeddel-asen ṛṛay. Nekk ladɣa fkiɣ tameẓẓuɣt i kra yettmeslayen fell-i. Ihi argaz-a aɛeqli, inna-yasen: "Awah, a wen-iniɣ ay ayetma, ur tettnuɣet ara. Illa yiwen ssneɣ-t iẓwer deg lɛefsa i xeddmen at zik-nni i lmal iseṭṭen. Imeqqranen-nneɣ ssnen-tt d acu d lɛefsa-yi. Ad s-nawi aɣyul-ayini, ad t-id-issers, ad t-id-isserked mebla ma yuda-t. Xerṣum nekk lɛefsa-yi ssneɣ-tt, ẓriɣ amek tga. Anagar i sliɣ udren-tt-id ay tt-xedmen, yeffeɣ-iyi leɛqel amzun tewwet-iyi-d ssiɛqa. Ula d nekk azekka-ya mi yeɣfel weqcic-nni kan furṣeɣ tagnit, ttekkaɣ deg uṭar-iw rewleɣ." Tedduɣ, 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 tiɣilt tettak-iyi tiɣilt, armi d-ufiɣ iman-iw deg yiwet n taddart gar ifassen imunaken imasiḥiyen, wid imi qqaren s tefransist les moines, s taɛrabt qqaren-asen rruhban, fkan-d akk tudert-nsen i wakken ara ɛebden Rebbi. Dɣa qeddceɣ fell-asen, ttaddameɣ-ten, ttruḥun deg taddart ɣer tayeḍ, heddun-d medden. Armi d yiwen wass, rzan d inebgiwen f kra n wussan ɣer yiwen wergaz lɛali d amerkanti. Dɣa ɛellen-asen imensi ččan, ssin akkin bab n uxxam yeqqim yid-sen, isehher yid-sen. Armi d ttnaṣfa n yiḍ, sliɣ-d i umsewwi-nni-nsen neɣ aṭebbax-nni-nsen itettru, iqqar-as: "Amek ara xedmeɣ a tameṭṭut, amek ara xedmeɣ? Awah, ad iɛlem sidi, ad yi-ineɣ neɣ ad yi-iqceɛ, ad ineqṭeɛ weɣrum n warraw-iw." Mi testeqsa tmeṭṭut-is d acu iḍran, tenna-as: "Aksum-nni irkelli d-yuɣ sidi i d-iheyya i yinebgiwen-nni yettwaker. D nekk i iɣeflen, ttuɣ ur rriɣ ara ddehn-iw ɣur-s. Sidi ma yeɛlem ur yi-tessuruf ara, ur yi-ttqil ara." Tameṭṭut-is tesrusu-as-d aqerruy-is, tettekkes-as tuggda. Tenna-yas: "Ur ttaggad, ur ttaggad, sɛiɣ yiwet n tikta ara ɣ-isellken." Isla-d akka kan urgaz-nni iṭuccen-d, ildi-d allen-is, yuɣal-as-d usirem. Tenna-yas: "D acu-tt, d acu-tt, ini-d." Tameṭṭut-is terra-yas-d. Tenna-yas: "Yak teẓriḍ imunaken-nni i d-yusan d inebgiwen ɣer sidi, wwin-d yid-sen aɣyul. Ihi efk-id afus, ad s-d-nebru i uɣyul-nni, ad t-nawi anda ur ɣ-d-sekden medden, ad t-nezlu dinna, ad d-nawi aksum-is, ad t-nessers deg umkan n uksum ittwakren. Yiwen ur iɛellem ala kečč d nekk. D acu i tenniḍ? Ittusemma d nekk ara zlun, s yes-s ara sṭerren iman-nsen." Win imir yettaḍ-tt-id, teɛjeb-as tekta-yini. Ma d nekk i teclex daɣen tɛebbuḍt-iw, deg twaɣit ɣer tayeḍ ur ttfakant ara fell-i. Ihi akken kan i d-isseqṭeɛ argaz-nni ajenwi-ines ay izlu, ɛeddaɣ imir ɣer umrar-nni s wacu i ttwaqqneɣ akken deg waddaynin, tteɣẓaẓeɣ-t lammi t-id-qerṭeɣ. Imi deg yiḍ tiwwura n uxxam merra sekkrent, ur ufiɣ ansi ara rewleɣ, rriɣ ssin ssin ɣer uxxam n yinebgawen, wwteɣ-asen tawwurt s uqerruy-iw, ldiɣ-tt-id. Dɣa sdehceɣ-ten merra, ur sen-iqqim ucemma. Bab n uxxam-nni imir yezɛef, yuli-t-id ufeqqiɛ annect-ilat fell-i. Iẓuɣer-iyi ɣer yiwet n texxamt amzun d lḥebs, la ṭṭaq la tafat, yerra-yi dinna. Yenna-k: "Qqim tura dayi a yiwen n ccmata, ah!" Ladɣa nekk ufiɣ-tt d lemzeyya, menyaf lḥebs d talast wala ad mmezleɣ. Xerṣum ur ɛeddan ara waṭas n wussan segmi teḍra tedyant-agi, bab n uxxam-nni izzenz-iyi i yiwen umerkanti nniḍen yesɛa tisyar. Ifka-yi waklan-is ad qedceɣ, nutni weddfen-iyi ɣer tesyar-nni ad hent-sselḥaweɣ neɣ ad hent-seddaweɣ. Deg tazwara rriɣ iman-iw am akken ur sent-ssineɣ ad hent-ssedduɣ. Taswiɛt kan aklan-nni refden-d isɣaren, ɣlin fell-i s teɣrit, ṭṭfen-iyi lammi ttefttufeɣ. Din din zdiɣ-d lqedd-iw, sseddaɣ-tent, ur ɛeṭṭleɣ ara uɣaleɣ-d d amusnaw n tesyar. Dɣa ṣebreɣ i kra yellan d leqdic ɣer bu tesyar-ayini, anagar tameṭṭut-is, ur zmirent wallen-iw ad tt-sekdent. D yir tameṭṭut lammi tekfa, kra yellan d yir lewṣayef dduklen-d deg-s. D tamedɣult, d taqerṭiṭ, qessiḥ wul-is, yerna kra yellan d tiḥilat tbedd fell-asent, ladɣa ula d tezdi ur zeddiget ara. D nekk i d ssebba sbejreɣ-tt ɣer urgaz-is, ibra-yas. Ihi, i wakken ara d-terr ttaṛ, truḥ ɣer yiwet n tseḥḥart txelleṣ-itt, tessuter deg-s ad s-tɛell ssḥur i urgaz-nni ad d-yuɣal ɣer ɣur-s. Tenna-yas: "Ma yella ulamek, enɣ-it, kkes-iyi-t deg ubrid." Taseḥḥart-nni tufa d timenɣit-is kan i isehlen fell-as, tɛell-as imir ssḥur tenɣa-t. Ihi mi yemmut bu tesyar-nni, zzenzen-iyi tarwa-s i yiwen umekraz neɣ yiwen ufellaḥ s 50 n draxma. Draxma d isem n yidrimen n tmurt n Legrak di lawan-nni. Mazal Afulay yettkemmil deg wawal-is. Inna-k amekraz-nni neɣ afellaḥ-nni yettwali 50 n draxma-yi mačči d ssuma-s, ɣlay, ur s-tent-ihewwen ara. Issuggut-iyi-tent imir deg leqdic, ittekkes lɣecc-is deg-i. Armi d yiwen wass, irkeb-d fell-i, itedda ad irzeɣ yiwen d ameddakel-is deg taddart nniḍen. Deg ubrid, nemlal akked yiwen userdas, iceggeɛ-it-id umḍebber-is ad s-issiweḍ yiwet n tɣawsa d taẓayant. Dɣa yebɣa ad yawi deg ufus n bab-iw amekraz-nni, i wakken ara iɛebbi fell-i netta ayen i d-iddem akken. Bab-iw imir ittqellib-d kan ttawil amek ara d-yaf tisensert. Iɛedda yenna-yas i userdas-nni, inna-yas: "Ah, aɣyul-ayi ur tufiḍ. D ameɛdaz, ur ilhi i rrekba, ur izmir i rrefda." Baqi aserdas-nni ur ixuṭ ara, izzuɣer-iyi, ikkes-iyi deg ufus n bab-iw. Amekraz-nni iǧǧa aserdas-nni lammi yeltha ittɛebbi-yi-d kan, iddem-d ablaṭ annect-ilat, issers-as-tt-id ɣer uqerruy ifeddex-it, din din i yemlelli iɣli ɣer lqaɛ ur d-iwwi s lexber i yiman-is. Irkeb-d imir f uɛrur-iw, isrubeɛ-iyi-d ad azzleɣ, nerra ɣer yiwen d ameddakel-is d amsenzu d amerkanti, yeffer-aɣ deg tḥanut-is, ma d nekki qqnen-iyi iṭarren-iw, refden-iyi ɣer yiwen n dderbuz i d-izgan deg wannag ufella, deg liṭaj ufella. Ma d aserdas-nni, mi tɛedda tiyita-nni s kra n cwiṭ kan akka, yuki-d, idkul-d, iṭṭfer-aɣ-d ɣer taddart-nni anda neffer akken. Dɣa yesteqsay medden lammi d-iwwi s lexber ɣer wanda i nerra, tekker imir tmeslayt, iddukel-d lɣaci. Nekk mi d-sliɣ akk i leɛyaṭ-nni, yečča-yi-d wul-iw ad ẓreɣ d acu yeḍran. Unzeɣ-d, qerrbeɣ-d s kra kra kan akka ɣer rrif ur yi-d-iẓri yiwen. A tawaɣit-iw, a ziɣ tettbin-d tili uqerruy-iw d imeẓẓuɣen-iw deg lḥiḍ. Illa wi yerran lwelha, iẓra-tt-id, iɛeyyeḍ, inna-yasen: "Nettwaṭṭef imir di sin." Dɣa d ayen i ǧǧan tadyant-agi tuɣal d anzi neɣ d lemtel ɣer imezdaɣ n tmennaḍt-nni. Qqaren-as: "Lukan ur ttili n weɣyul, tilaq ur d-iffiɣ sser deg wul." Ihi, deg wass-nni, amekraz-nni d umsenzu-nni ttwaṭṭfen ɣer lḥebs. Ma d nekki, iḥkem fell-i lqaḍi, zzenzen-iyi i sin d aklan, d iqeddacen ɣer yiwen umerkanti qqaren-as Tyasus. Xersum aklan-agi ɣer wacu i d-ɣliɣ tikkelt-ayini, d imdanen n lɛali, d imhewwnen, cerken yid-i ula d taxxamt anda ttilin. Yal tameddit imi ara d-uɣalen ad d-ddaklen ɣer texxamt-iw, ttawin-d yid-sen kra yellan d učči, kra yellan d taɛeqqayt. Nutni ttaken-iyi-d, nekk daɣen rennuɣ ttfaraṣeɣ tagnit imi ara ruḥen iḥdajen iman-nsen, ferrneɣ-d, ttaddmeɣ-d ayen i yi-yehwan tetteɣ-t. Armi ẓriɣ ur ifaqen ara, tuɣal-iyi imir d tanumi, ferrneɣ-d ayen i yi-yehwan tetteɣ-t deg wayen i d-wwin, ufiɣ-d iman-iw imir ḥliɣ, jjiɣ, rebbaɣ-d tacriḥt, yuɣal uglim-iw d aleggɣan. Maca ur idum ara wakka, ur ɛeṭṭlen ara sin waklan-nni, bdan ttcukkun d anwa d waya i yettakren učči-nni, dɣa wa yettarra-tt-id ɣef wayeḍ lammi yettekkar umenɣi wagar-asen. Maca ɣer taggara, mranǧin, msefhamen deffir uɛrur-iw i wakken ara sxedmen yiwet n ttḥila ad d-beyynen d anwa d wayi. Ihi amek i xedmen? Yiwet n tikkelt wwin-d učči, ǧǧan-t-id deg tlemmast n wawnes kan ffɣen, am akken illa d acu i ten-iceɣben. Nekk imir akken yuɣ tanumi, ẓriɣ-ten ffɣen kan, griɣ učči-nni, rwiɣ-as luffeẓ. Ur d-wwiɣ ara s lexber lammi d-sliɣ ṭṭerḍqen s taḍsa deffir tewwurt. Ṭṭsan, ṭṭsan, ṭṭsan armi ɣlin ɣer lqaɛa ttxbibiṭen. Dɣa mi d-slan waklan nniḍen, usan-d daɣen nutni, rnan-d ɣur-sen ṛwan taḍsa. Armi d-iɛedda ssinna sidi-tsen, bab n uxxam-nni imi qqaren Tyasus, yufa-ten-d akken ttaḍsan, yeqqim yewhem, isteqsa-ten d acu i yeḍran akka. Nutni mazal akken ttaḍsan, ttwehhin-as-d s ufus-nsen ɣer ɣur-i. Armi d-ibren ɣer ɣur-i kan, yufa-yi-d akken tetteɣ učči umdan, iwezzeɛ ula d netta s taḍsa, ɛeddi tura wara t-id-iḥebsen. Iṭṭsa, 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 s yiɣil n bu yiɣil i d-ikker deg lqaɛa. Yusa-d ssin ssin ɣer ɣur-i, iẓẓuɣer-iyi, iwwi-yi ɣer uxxam-is, iweddef-iyi ɣer lmida-ines, deg-s kra yellan d zzig wučči. Ɣliɣ imir fell-as, rwiɣ asxemxem, ur d-ǧǧiɣ ula d iqebcan. Widak mazal ṛwan aneqneq s taḍsa, iɛedda ikker inṭeq-d yiwen deg-sen, ini-as: "Awah fell-im, rnut-as lkas n ccrab ad nẓer amek ara ixdem." Weddfen-iyi-d lkas-nni ɣer yimi-w kan, greɣ deg-s icenfiren-iw, rwiɣ asekkaf. Widak daɣen ɛawden ṭṭerḍqen s taḍsa alammi ɛudden wulawen-nsen ad ḥebsen. Sɛeddan-d akken taswiɛt lɛali, acḥal bac ur ḥebsen taḍsa, ikker inṭeq imir Tyasus, ini-as: "Awah, aɣyul-ayi iman-is, ur wen-tt-id-ttaǧǧaɣ ara, ad t-aɣeɣ." Ixelleṣ-asen imir, ifka-yasen ssuma-inu, iwwi-yi ɣer wexxam-is, iɛelli-yi taxxamt f ddemma, irni iweṣṣa wara d-ibedden ɣur-i deg učči d tissit. Yerna mačči d aya kan. Mi yeẓra ugareɣ merra iɣyal deg lefhama, issuter f uselmad, iwwi-t-id ittxelliṣ-it i wakken ara yi-yesselmed amek ara ttemsefhameɣ d medden s uwehhi. Dɣa imi ttuɣ lliɣ yakan d amdan, ssneɣ tutlayt n wemdan, s temɣawla fehmeɣ tutlayt uwehhi. Tyaṣus mi iwala akka-yi, tusa-yas-d tikti nnaṭnin. Ihi yefka-yi i yiwen usleɣmay nniḍen neɣ l'entraîneur nnaṭnin, ittawi-yi itezzi-d s yes-i timura, iskanay-iyi i medden ad ferrjen deg-i, issekcam-d s yes-i idrimen d imeqqranen. Dɣa yessaweḍ-iyi armi d tamurt n Kurintus. Xerṣum issexdem-iyi akka acḥal n wussan d wagguren armi d ayen ɛyiɣ. Ḥulfaɣ ayagi d tuksiwin n leqder ɣef yiman-iw, uɣaleɣ d taḍsa ɣer medden. Armi d yiwet n tikkelt kan, furṣeɣ tagnit rewleɣ-as-d. Ufgeɣ am tneccabt. Uzzleɣ, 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 armi d-ssawḍeɣ azal n 6 ikilumitren, ttuɣ wwḍeɣ-d ɣer rrif n yilil, neɣ rrif n lebḥer, ɛyiɣ aṭas, ur yeqqim kra. Dɣa ṭṭseɣ ddaw ttejra tamezwarut i d-ufiɣ. Armi d luhi n ttnaṣfa n yiḍ kan ukiɣ-d, dkuleɣ-d. Ufiɣ-d tiziri n wayyur n yiḍ 14 tekka-d akk ddunit. Mi d-beddeɣ zdiɣ-d lqedd-iw, tban-iyi-d ddunit d tacebḥant, seg wasmi d-cfiɣ ur ẓriɣ akken. Ladɣa ḥulfaɣ deg wul-iw yiwet n talwit d yiwen n ṣṣfa ur izmir yiles-iw ad d-issefhem. Ɛeddaɣ imir griɣ iman-iw deg waman n yilil neɣ aman n lebḥer, bbẓeɣ iman-iw deg-sen sebɛ iberdan. Refdeɣ-d imir asekkud-iw ɣer wayyur, deɛɛuɣ i wayuc n tziri seg wul-iw d imeṭṭawen n wallen-iw i wakken ara yettsellek deg wayen n wacu i lliɣ. Mi fukeɣ taẓallit-iw d ddeɛwat-iw, uɣaleɣ-d qqimeɣ ddaw ttejra-nni anda lliɣ, ḥulfaɣ i yiman-iw amzun ttemlellayeɣ. Ɣef yiwet n tikkelt kan, walaɣ-d lebḥer inceq yebṭa f sin, deg wasmi d-cfiɣ ur ẓriɣ ṣṣifa-nni d ccbaḥa-nni. Fehmeɣ imir d tinni d tarebbit n wayyur, tusa-d ad ay-tsellek deg wayen lliɣ. Sliɣ-as tettmeslay-iyi-d i nekki. Tenna-yi-d: "Aql-in usiɣ-d ay afulay. Sliɣ-d i ddeɛwat-ik, qebleɣ taẓallit-ik. D nekk i d agamma iḥekmen ɣef wayen akk yellan deg-s. Nekk i d lall-is n lmut, nekk i d lall-is n taggara. Llan wid i yi-semman Ǧunu, llan wabɛaḍ nnaṭnin i yi-semman Luna, llan wiyiḍ i yi-ɣɣaren Ikati, llan wiyiḍ ɣɣaren Yiram Nubya. Maca d Imaṣriyen i yi-ssnen akken iwata, qqaren-iyi Izis. Usiɣ-d ɣur-k laxaṭer tɣaḍeḍ-iyi. Bɣiɣ ad k-sefḍeɣ imeṭṭi, ad k-d-ssufɣeɣ deg ḍḍiq n wacu i telliḍ. Ṣennet-iyi-d txedmeḍ ayen ara k-d-iniɣ. Azekka atan ad d-ɛeddin medden deg tikli n tefsut. Anez ɣur-sen, qerreb ɣur-sen, alma twalaḍ-d ccix ameqqran wagar-asen. Imi ara tewteḍ ɣur-s, err iman-ik amzun tebɣiḍ ad s-tsuḍenḍ ifassen-is, tuɣ netta yeddem-d deg ufus-is kra n zzeg iǧeǧǧigen, ečč-as-ten. Imir imir ad tuɣaleḍ d amdan akken telliḍ." Akken kan yekfa wawal-is, teɛreq yar wallen ur d-tban ara. Ɛeddaɣ imir uɣaleɣ ɣer yiḍes-iw, ur ɛlimeɣ i yiman-iw armi tessuki tafat n yiṭij n tṣebḥit n wazekka-ya. Kkreɣ-d imir zdiɣ-d lqedd-iw, hemmleɣ deg ubrid tedduɣ ur ẓriɣ ɣer wanida. Tedduɣ, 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 armi refdeɣ asekkud-iw ɣer zdat kan, tban-iyi-d terbaɛt n yemdanen annect-ilat teddun-d f lebɛid, ɛeqleɣ-tt imir d tinna. Rriɣ iman-iw imir rrif n ubrid, beddeɣ ttṛajuɣ, nutni imir teddun-d kra kra, kra kra, almi drus ad d-awḍen zdat-i. Walaɣ-ten-d aziɣ bḍan d tirebbuyaɛ, ta deffir ta, yal tarbaɛt temgarad neɣ temxalaf ɣef tin iɛeddan deg llebsa. Tezwar terbaɛt n tulawin neɣ lxalat s yiwet n llebsa iman-is, teṭṭfer-d daɣen deffir-sent terbaɛt nnaṭnin ilemẓiyen s yiwet n llebsa iman-is. Deffir terbaɛt n imeẓyanen, attaya teṭṭfer-d terbaɛt n yergazen d lecyax. Tuɣ rrif ubrid merra yeččur-d d lɣaci ṭṭallayen, armi beddeɣ f leḥwafer-iw sɛinqiqeɣ ad d-waliɣ ccix ameqqran. Dɣa ṭṭallayeɣ kan ul-iw yeddefduf s uqelleq almi t-id-walaɣ. Uzzleɣ imir ɣur-s, gezmeɣ abrid yar lɣaci ur xuṭeɣ ara. Armi d-beddeɣ zdat-s, ccix-nni ameqqran iṭall-d ɣur-i s tiṭ n leḥnana, amzun d ayyuc n Izis i s-d-iweḥḥan. Akken kan issekna aqerruy-iw ɣef ufus-is, winna yezwar-d s ufus-is iweddef-iyi-d iǧeǧǧigen-nni ɣer yimi-w, griɣ imi-w ɣef ufus-is, jeqqmeɣ-tent-id am umexlul, ṛwiɣ imir tuffẓa deg-sent. Ah, ah, kra kan akka, ttḥulfuɣ ṣṣifa-w tettenbeddal. Tiget n ccɛer-nni aberkan akk yetteɣlay. Leḥwafer-iw ttiwsiɛen kra kra, ttuɣalen d ifassen akked iṭarren. Udem-iw idewwer yuɣal-d akken i yella deg tazwara. Ayuh, ur umineɣ ara ayen ẓẓarent wallen. A lferḥ-iw, a lferḥ-iw, a sseɛd-iw, uɣaleɣ-d d amdan akken lliɣ. Yiwen imir deg lecyax-nni ikkes-d abidi neɣ abernus f uɛrur-is, isburr-iyi-t-id, isseṭer-iyi. Ula d lɣaci ḥeḍren dinna, semmṛen deg lqaɛa, ceɛlent wallen-nsen, iḥbes-asen nnefs. Dehcen, ur uminen ara. Dɣa ddan isallen fell-i akken tetteddu tmes seg usaɣur. Iffeɣ fell-i uberraḥ, ikka-d akk ddunit, ttasen-d imir medden ay hennin. Usan-d akk yan i ssneɣ, ferḥen-iyi, hennan-iyi. Tawacult-iw, imdukal-iw, aklan-iw, lǧiran-iw, sseqsan-d merra fell-i, ttɣilen-iyi dayen mmuteɣ deg wacḥal aya. Ttmeslayen akk f uɣyul i yuɣalen d amdan akken i yella deg tazwara. Amdan-agi qqaren-as Afulay neɣ Lusyus. Maca nekk ur ttuɣal ara tudert-iw akken tella deg tazwara. Tura nekk fkiɣ-d tudert-iw i wayucen, tedduɣ deg tqerrabt ɣer tayeḍ, anda i d-tettweḥḥi tṛebbit n Isis akked Uẓiris i yellan d taṛebbit n zzheṛ. Isis teččur-iyi-d ul-iw d tussna, ma d Uẓiris isseṛwa-yi lmeḥna, i wakken ara yi-ijerreb ad d-ibeyyen tidet d ṣṣfa yellan zi. Dɣa d ayen i d ssebba i iruḥ akk cci-inu, armi i d-iweḥḥa Ṛebbi ad kemmleɣ ad zzenzeɣ ula d iceṭṭiḍen-nni n ccyaxa yellan ɣef uɛrur-iw. Mi yeẓra ggareɣ ttqileɣ, yenna-yi-d: "Acu mi tugadeḍ ad tsellkeḍ iman-ik deg cci ur tiḥwaǧeḍ ara, ur tettendemmayeḍ ara fell-as? Ma tebɣiḍ ad tidireḍ deg tumert, ad tesɛuḍ tizmert d zzheṛ, ttkel f ayucen txedmeḍ ayen i k-d-nnan, skud ul-ik d terwiḥt-ik zeddigit ṣfan." Ihi akka, deffir mi lliɣ d aɣyul, s tidet d tezdeg d uṭfar n ubrid n wayucen, wwḍeɣ ɣer tqacuct n tussna. Ihi akka ayetma yessetma, wwḍeɣ-d ɣer taggara, dagi tekfa tmacahut taɣezzfant Aɣyul n wureɣ. Ssarameɣ tugmem-d zzey-s lefhama d lmeɛna d tterbiya. La vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ad d-sdakleɣ iḥricen-is i tlata deg yiwet n la vidéo, ad rnuɣ ad tt-id-ssufɣeɣ s tewlafin. I wakken ara nkemmel deg leqdic-agi, ur nɛeyyi ara, ur nfeccel ara, nessaram ad ɣ-tefkem afud s wayen fessusen, s les j'aime kan, d les commentaires, d upartaji, d merci, akked uttekki deg tqeffalt abonné i d-izgan ddaw la vidéo. Timlilit yid-wen ɣef tikkelt i d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna.